Мәссәлән, ассалау алейкум, құрметті достар, қараңыздар, ойында M1887, яғни двустволка эваганы шықты, достар, құттықтан бартаңыз, көптен бері тосып жүруші едік, түрін қарандаш, не деген двустволка, қазір эмоциясын, және де әртүрлі эффектілерін, содан кейін еще тренировкаға барып, біреудің бастарын айырып, шаштарын қайырып тастаймыз, кеттік. Бұрылар, донат хатиынды қайдан аламын деп бастарын қатып жүрме, және киберспорттық ойындардан хабарым болса, онда төмендегі демеушіміздің сілтемесіне кіріп, QBRO промо белгісі арқылы тіркеліп, Force Buy бонусын алып, керегіне жаратсам болады. Епсін. Қарандар, эффектілерін, эффектісін, қарандар, эффектісін. Чо за чорная дыра, дейді ғой, ғой. Қара тесік, дейді ғой. Қалан звуктар ұмытып кетті ма қойуға, Гарена? Ұмытып кеттіңдер ма не звукты қойуға? Былай әдемі қарандар, ема жоза, қауыты крылаты, қауыты Бэтменнің бір қауыты қару сияқты, чо? Қолда былай көрейді. Ажетон менде жоқ қой. Маған берген жоқ па, кстати, көрейікші. Берді ма берген жоқ па, соны көрейікші, достар. Айристі беріпті, тамаша. Фейфайрдың 5 жылдығына орай қаназыр қанды нәрселерді беріп атыр. Тегін береді, яғни тегін дегенде бірдеме істеу керек, бірдеме жинау керек, бірдеме ауыстыру керек. А менде және басқа да және жайғайына ойынға кіргендеріңіз үшін бірдеме көріш береді. Аватар, шапка, сковородка, осындай сковородка, граната, осындай эффектімен неплохой эффект, кстати. М-ка, по-моему, да, какой-то бірдеме істеу үшін, короче. Паранг бірдеме үшін береді, оның бәрі календарь бар событияның, яғни 5 жылдығын событияның орай. Осындай паранг бәрінізге береді, мына персонажды кейбаланы бәріне береді, но мына битаны береді, несін береді, топ. Қараңыздар, еще лутбокс, о, өз, значок, топ. Так, әріне комната берді. 30 күнге, ема! Бүйтіп қараңыздар, маған еще 45 мың алас. Шарт еткізіп бетіме лақтырды бай. Мәсташ, красавчиксің ғой зенек. Бұры, красавчиксің ғой. Стержи, брат, деп берді, рахмет. Үлкөмек, көп көмегін береді ең ойдам. Так, достар, кеттік. Ал сәттілік. 73239 алмазым бар. Рюкзак Миссис Моко. Моконың рюкзагы. Херня. Ал, бірінші попытка, қаразыр. Бір попытка, бірақ маған бәрі жетондар керек. Аха, Моко рюкзак. Понял. Изич. Так, арай, он тоже алмаз. Понял. Слушай, Джаксон Эрсвит Сиотер? Ага. Ох. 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 Биш Соксон Тоз. Короче, 43 мың бірдеме алмаз болды. Короче, где-то 1700 алмаз кетті сүруге. А енді оны прокачка қалай жасау керек. Мә, бізге жетон беруші еді бұрын. Бермей қойды ғой что-то. Так, вот мынаны ашып сияқ. Так, открыть дейміз. 99, нормально, нормально, слушай. Эваган, ема, қараңыз достар, қанша эваган. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10 эваган бар. Или түрі әдемі, бір жылы түрі әдемі. Бір ұрын бір скорострелес, екін скорость ол жәрет қойш. Хотя СНЧ-тары скорость керек, да? Хотя. Так, екінші минус бір скорость, 22 жетон. Ема. Тахира жетон керек қой, ема. Үшінші ұлда уже түрі, қараңыздар, уже түрі басқаша олады. Төртінші ұлда атсаңыз осындай эффектілер болады, но эффектілер особо. Біз көреміз жай. Ну, эффект такой, ең күшті эффект ол анау. Акула жейтін мегалодон. И кімдік тоже күшті. Ледяной акан тоже атқылады акула. Күшті тоже эффект. Эффект при стрельбе, міне мынандай эффект бар екен. Атқан кезде. Тақ-тақ. Домалақ, короче. Мынау жаңа вид уже әдемілеу, уже әдемілеу. Бұл бізде екі урон, бір скауже урон. Так, открыть способности. После перезарядки скорострелец времени увеличится. Яғни сіздер перезарядка жасағаннан кейін скорострелец кішкене уақытша көбейді, прикинь, примерно. Перезарядка жасағаннан кейін сіздер екі урон, екі скорострелец примерно болады деген сөз ғой, примерно, прикинь. Так, и эмоции, пожалуйста, не подкачай, пожалуйста. Да. Ой-ой-ой, что-то такой себе вот. Хотя постар, ошиб жир, пассисфера. Ну, окей. И жаңа вид. Гига урон, бір скорострельный. Кайф, поймал. Бәсе, мұнда звук бар екен. Мұнда звук бар екен.
Ема. Әдемі жасалған базар жоқ. Мен білем то, что бізге жетон беретін, мен точно білем. Және де мына Эваган тоже берет бізге. Бірақ кішкене кештеу. Оны міндет түрде алып, наверное, прокачка жасаймын. Өйткені қазір смысл, ну, кішкене обал, да? Қазір где-то примерно 10 алмаз, 15 мың алмаз кетеді неге. Медальдарға 10 алмаз, біреу 10 алмаз. Яғни где-то бізге қанша 2000 жарым керек деді примерно. Қараңыздар, 1450 көрінер ма? 13800 алмаз кетеді нелерге. 13800 алмаз. Мен, конечно, тупой емеспін, 13800 алмазды чисто мынаған нетуге өткені. Бізге жетон қайталай там береді. Сондықтан өзімді өзім нетейін, одан да басқа бір демелерді так ашып көрек тағы да. Катана! Жаңа катаналар шықты. Ол жаңа каталардың арасында менің катана, мына катана мен алмай жүрген мә, алып кету керек қой. Мынауы қалай жоқ мен дедім мен. 14, короче, маған 14 керек. Да, так, кеттік. Давай. Фуф. Так, біреу. Мәә, біреу анама. Так, давай маған 14 керек. Понял? Екеу. Ну, окей, тағы да. Біреу. Мә, 14 керек. 10 түсіру керек әлі. Пожалуйста. Так, біреу. Бесеу. Окей. Тағы да. О, розовый цвета, розовый цвета, кайф, читы, так. Значит, толз герик маған только. Так, сигис. Точно ой, да? Да, точно, толз герик. Давай, так, брю. Ага, все, там аша толз прям. Дәль оло, дәль, тура оло, тура. Так, на нот кемс. Кайф. Много не были? Блин, мне көп болды кірмегелі. Мынау анимация топ. Скайджет. Что за звездный войн? Алло. Так, мынау бар екенінде. Так, мынау бар. Осын екенін алып стэк. Так, кеттік стэк. Ал, тоғыз алмаз. Шах. О, ема, анимация сразу. Неистовый пилот дейді. Шо? О, нихера, лук вар, он бірбәлес вар. Хорош. Кадима. Давай сразу скайджет и все, мы кетим. По-братски, скайджет и мы кет ходишь? Ой. Хайтин. Окей. Скайджет топ. 13 август күні нелер, бандиттер шығады, короче. Грабитель шығады, міндет түрде алып кету керек. Ходқа осындай эмоциям тегін берет, бәрімізге тегін берет, Джастин Бибердің эмоциясы. Оныс, достар, 27-сі күні, 27-сі, 28-сіне дейін осылай жайғаны ойынға кіргендеріз үшін барықтарыңызға тегін берет, достар, сондықтан міндет түрде алуаңызды. Достар, кімге Эваган ұнады, лайк басындар. Міндет түрде мен келесі жолы бұл Эваганды прокачка жасап, сіздерге, наверное, стримда я ойнап көретін боламыз. Эваган ұнады ма? Комментария жазындар, амын болса, осымен айтайым, сауыңызды. Пока! Сумелекпен кеу бро, самғайды тек бике. Сфронға басып, сканер қосып, дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті келді. Грибочекті тауып алып, бастаймын мен бейімді. МП 40 басырады, кім болсанды жақыннан. Карифпенен авайымнан, хэдшот берем басынан. Ашып алып, дропті, грэза болса бөпті. Монстр драка мініп алып, изи алам топті. Жарты сервер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып, жүрсен сақтап қалар көдінді.